Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӗмпӗр чӑвашӗсен ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Наципе культура автономийӗн суйлавпа пӗтӗмлетӳ конференцийӗ иртрӗ. Ыхра ҫиеҫҫӗ, физкультура тӑваҫҫӗ. Шупашкарти 180-мӗш ача садне ҫӳрекенсем гриппа чирлесшӗн мар. Чӑваш правительстви е патшалӑх канашӗ. Чиновниксемпе депутатсем хоккей тупӑшӑвӗнче вӑй виҫрӗҫ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министрӗпе Сергей Дмитриевпа тата протезпа ортопеди предприяти директорӗпе Юрий Ефиркинпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре 87 000 сусӑр. 2015-мӗш ҫулта вӗсем валли республика хыснинчен сипленме 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисене республикӑри протезпа ортопеди предприятийӗ тӗрлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерет. Вӑл 15-мӗш ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Хальхи йышши технологисемпе усӑ курса тӗрлӗ продукци кӑларма май пур унта. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗ йышши протезсемпе реабилитаци ирттермелли ятарлӑ хатӗрсем кӑларма пуҫласшӑн. Чӑваш Енре ӗҫлес кӑмӑллӑ сусӑрсене яланах пулӑшма хатӗр. Вӗсем валли предприятисем ятарлӑ техника, сӗтел-пукан туянаҫҫӗ. Пӗр ӗҫ вырӑнне тивӗҫтерме 60 пин тенкӗрен кая мар кирлӗ. Федерацин Атӑлҫи округӗнче сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑнать. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗпе Станислав Николаевпа вара республика Пуҫлӑхӗ сывлӑха упрамалли тата сиплемелли майсем пирки калаҫрӗ. Ҫулталӑкра 7238 операци. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне республика тулашӗнчен килекенсем те йышлӑ. 80% ытла. Чӑваш Енре пурӑнакансен те операци тутарма черетре нумай кӗтмелле мар. Единая Россия парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те калаҫрӗҫ тӗлпулура. Унта килсе ҫичӗ пине яхӑн ҫын пулӑшу ыйтнӑ. Ытларах коммуналлӑ хуҫалӑхпа, социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе, ҫулсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатасшӑн пулнӑ вӗсем. Урамра хӗлле, анчах юр вырӑнне ҫумӑр ҫӑвать тата ҫуркуннехи пек ӑшӑ. Ҫанталӑк мӗншӗн кун пек палӑрмалла улшӑннӑ тата хӗл таврӑнӗ-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Чӑваш гидрометеоцентрпа ҫыхӑнтӑмӑр. Талӑкри вӑтам температура иртнӗ ҫулхи кӑтартусемпе танлаштарсан 10-12 градус ӑшӑрах. Ӗнер, нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, термометр виҫи 2 градус ытла хӑпарса ҫак тапхӑрти сывлӑш температурин чи ҫӳллӗ паллине кӑтартнӑ. Юлашки хут кун пекки 50 ҫул каялла пулнӑ, ун чухне пӗр градус ӑшӑ пулнӑ. Ҫакӑн пек ӑшӑ ҫанталӑк Ҫурҫӗр Атлантикӑри циклон пирӗн патран иртнипе ҫитнӗ. Вӑл шӑматкун кунччен тӑсӑлать. Вырӑн-вырӑнпа республикӑра йӗпе юр ҫукалать. Ҫил кӑнтӑр-хӗвеланӑҫӗнчен секундра 83 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Ҫӗрле пӗрре ултӑ градус сивӗ, кӑнтӑрла 3 градус сивӗрен пуҫласа 2 градус ӑшӑ таран пулать. Канмалли кунсенче 9 градус таран сивӗтет. Ӑшӑ хӗл ултавлӑ, нӳрӗк пысӑк пулнӑран чир ертекен бактерисем хӑвӑрт аталанаҫҫӗ. Хӗвел хӑйӗн ӑшшипе илӗртет пулин те ҫӳхе тӑхӑнма васкамалла мар. Кун пек чухне ачасем часах шӑнса пӑсӑлаҫҫӗ. Шупашкарти Журавлик ача садне ҫӳрекенсем вара грипран мӗнле сыхланмаллине пӗлеҫҫӗ. Лиана кашни ир хӑйӗн пепкине Ульянӑна 180-мӗш ача садне леҫет. Грипп вирусӗ анлӑ сарӑлнӑ тапхӑрта вӑл пӗчӗк хӗрӗшӗн кулянмасть. Кунта кашни ир ачан температурине виҫеҫҫӗ, вӑл хӑйне мӗнле туйнине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Пӗчӗкскерӗн сывлӑхӗпе интересленнӗ хыҫҫӑн ятарлӑ журнала ҫырса хураҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл тин ытти ачасемпе хутшӑнма пултарать. Грипп вирусӗ ан сарӑлтӑр тесе Садикра профилактикӑна пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Пӳлӗмсенче кашни кун тусан сӑтӑрни тата уҫӑлтарни микробсене вӗлерет. Эпир воспитательсемпе ашшӗ-амӑшӗсем пӗрле калаҫса татӑлатпӑр. Садике ыхра, сухан, кам мӗн пултарать, ҫавна ачасем ан чирлеччӗр тесе илсе килетпӗр. Килте те тӑрӑшатпӑр. Садикре мӗн тунине килте те усӑ куратпӑр. Нумайрах уҫӑ сывлӑшра ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Воспитательсем ачасене тухтӑр профессийӗпе те паллаштарнӑ. Ку профилактика правилисене ӑша хывма пулӑшать теҫҫӗ. Пӗчӗкскерсем грипӑн пӗрремӗш паллисене, чӗре таппине итлеме, чиртен сыхланма сӗнӳсем пама та пӗлеҫҫӗ. Вӑйӑ мелӗпе физкультура хӑнӑхтарӑвӗсем туни те питӗ усӑллӑ. Ортопеди кавирӗсем ҫинче ҫара уран утса ӳт-пӗве пиҫӗхтереҫҫӗ. Анчах та ку процедурӑсене садикре ҫеҫ мар, килте те тумалла. Ҫакна ашшӗпе амӑшӗ ӑнланаҫҫӗ. Чиртен сыхланмалли чи лайӑх меслет вара. Вакцинаци туни теҫҫӗ тухтӑрсем. Грипп вирусӗ ҫӳренӗ тапхӑрта ӑна тума сӗнмеҫҫӗ. Специалистсен кӑтартӑвӗ тӑрӑх шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗсенче шӑнса пӑсӑлнисен шучӗ пысӑк мар. Ҫапах та профилактика правилисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Оксалин маҫӗ тата пӗр хутлӑх усӑ курмалли маска яланах ал айӗнче пулмалла. Аптекӑсенче вируссемпе кӗрешмелли эмелсем, чир-чӗртен сыхланмалли ытти хатӗр ҫителӗкли. Ҫакна пӗлес тӗллевпе «Единая Россия» партин хастарӗсем тӗп хулари аптекӑсене ҫитсе курчӗҫ. Сутура грипран сыхланмалли маска пур-и тата миҫе тенкӗ тӑрать? Ҫак ыйтӑва аптекӑсенче ӗҫлекенсем юлашки вӑхӑтра час-часах илтеҫҫӗ. Тӗрӗслеме кӗнӗ пӗрремӗш аптекӑна кашни кун тавар ҫитет. Ҫавӑнпа пӗтӗмпех ҫителӗклӗ. Виҫӗ маскӑллӑ хутаҫ 13 тенкӗ тӑрать. Сутура пурӗ 100 ытла тӗрке. Вируссемпе кӗрешмелли эмелсемпе маскӑсем туянакансен шучӗ ытларах иртнӗ эрнере пысӑк пулнӑ, тесе палӑртаҫҫӗ аптека ӗҫченӗсем. Ҫывӑхри аптекӑра та пур эмел ҫителӗклӗ, анчах маскӑсем пачах ҫук. Ҫынсем ытларах халӑх рецепчӗсемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫан-ҫурӑма сивӗ шывпа пиҫӗхтереҫҫӗ, ӑшӑ тӑхӑнса ҫӳреҫҫӗ, лимонпа чей ӗҫеҫҫӗ, ыхра ҫиеҫҫӗ тесе калаҫҫӗ. Теприсем прививка тунӑ тата эмел илсе хунӑ. Чирлесе ӳкесрен тухтӑрсем вӑхӑтра профилактика прививкине тума, час-час алӑ ҫума, нумай ҫын ҫӳренӗ вырӑнсенчен тата чирлӗ ҫынсенчен асӑрханма, маска тӑхӑнса ҫӳреме сӗнеҫҫӗ. Мӗнле сипленмеллине кашни хӑй суйлать, анчах чирленӗ ҫыннӑн тӳрех медицина пулӑшӑвӗ илме васкамалла. Хӑй вӑйне шанни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Ку темӑна тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра малалла тӑсӑпӑр. Ҫӗнӗ хыпарсем хыҫҫӑн урӑх канала куҫма ан васкӑр. Сталинграда нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑранпа 73 ҫул ҫитрӗ. Вӑрҫӑ историне улӑштарнӑ паттӑрсене паян ҫар мухтавӗн музейӗнче аса илчӗҫ. 200 кун тата 200 каҫ. Сталинградӑн кашни урамне, кашни ҫуртне хӳтӗленӗ. Ҫак вӑхӑтра нимӗҫ фашисчӗсем хулана тӗппипе ҫунтарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗнче унти ҫапӑҫу тӗлӗнмелле пӗлтерӗшлӗ кун пулса юлнӑ. Анчах 700 пин Совет Союзӗн салтакӗпе офицерӗ кунта ӗмӗрлӗхех выртса юлнӑ. Музея пуҫтарӑннисем шкул ачисене пирӗн тӑрӑхри паттӑрсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Эпир хамӑр класпа паян ку музея паллашма килтӗмӗр. Ветерансемпе калаҫса куртӑмӑр вӗсем мӗнле ҫапӑҫнине, униформӑсем пӑхрӑмӑр, пӑшалӗсем, мӗнле вӗсем мӗнле вырӑнра, мӗнле обстоятельствӑсем ҫинче пурӑннӑ, ҫапӑҫнӑ. Эп виҫҫӗре кӑна пулнӑ вӑхӑтра астумасан те ним те калаймас, кӑкӑр ачи пулнӑ. Аттесем нимӗҫсе тытӑннӑ Сталинград панчен хӑвалама малтан. Ҫанта ҫӗнтермен пулсан нимӗҫсем, эп нимӗҫре ҫич ҫул пурӑнтӑм, нимӗҫ ҫинчен кӑтарттӑм. Мӗнле ах те Сталинградра пӗтӗм мӗн командирӗсем плена илнӗ пирӗн. И ҫавӑн хыҫҫӑн нимӗҫсем хӑвала пуҫланӑ, Берлина ҫити хӑваланӑ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта Сталинградри ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ темиҫе ҫын кӑна пурӑнать. Вӗсенчен пӗри – Алексей Алексеевич Яковлев. Ветеран 99 ҫулта пулин те вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи кашни саманта астӑвать. Анчах ытларах хаваслӑ пулӑмсем пирки аса илме кӑмӑллать. Калӑпӑр, виҫӗ ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путин куҫӑн ҫирӗп сывлӑх тата вӑрӑм кун-ҫул сунни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ тет ветеран. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти Ашмарин урамӗнче пурӑнакансене шыв ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарнӑ. Урамри колонка ӗҫлет-ха, анчах та хӗл кунӗсенче вӑл пӑрланса ларать. Шыв витри кӗмест. Ҫавӑнпа та шыв ӑсма ансат мар. Ҫак йывӑрлӑх пирки вӗсем хӗрӳ линипе шӑнкӑравласа хула администрацине пӗлтернӗ. Ыйтӑва татма май килнӗ-и? Кун пирки пирӗн сюжетра. Ашмарин урамӗнчи ҫуртсене 1950-мӗш ҫулсенче тунӑ. Мӗнпур хӑтлӑх вара урамра вырнаҫнӑ. Шыв ӑсма та тула тухмалла. Кунта пурӑнакан 120-е яхӑн ҫын ҫак колонкӑран шыв ӑсса пурӑнать. Ытларахӑшӗ вӗсенчен ватӑ ҫынсем. Хӗл кунӗсенче вара кунта шыв ӑсма май ҫук. Колонка пӑрланса ларнӑран витрене алтӑр куркипе тултарма тивет. Вӑл ҫул хӗрринче вырнаҫнӑран машинсемпе килсе пысӑк флягӑсемпе шыв тултарса каякансем те сахал мар. Транспорта ҫӑвакансем те пур. Ҫавӑнпа та колонкӑри пӑр хулӑмлансах пырать. Ҫынсем водоканал предприятие ӳпкевсемпе тухнӑ-ха, анчах та пулӑшу кӗтсе илеймен. Коммуналлӑ хуҫалӑхри ыйтусене ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе ирттернӗ хӗрӳ линие шӑнкӑравласан лару-тӑрӑва татса панӑ. Халӗ ҫынсем пӗр чӑрмавсӑрах шыв ӑсаҫҫӗ. Регионсен хушшинче вуннӑмӗш хут иртекен пресса шкулӗ 2016 конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑх центрӗнче чысларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» издательство ҫурчӗ ирттерекен пресса шкулӗ ҫулсерен вӑйланса, географи тӗлӗшӗпе сарӑлса пырать. Кӑҫал унта Атӑлҫири 10 регион хутшӑннӑ. Конкурс комиссийӗн 200 ытла шкул хаҫатне тӗплӗ тишкерме тивнӗ. Пресса шкулӗ пирки калас пулсассӑн, ку чӑнах та чи малтанхи утӑм. Шкулта кам пӗрремӗш хут ҫырать стена ҫине, енчен те район хаҫачӗ ҫырса янӑ пӗрер статья. Ҫавсен мӗнле, вот вӗсен шухӑшӗ пур, чун туртать, анчах та мӗнле пулмалла ҫак япала, ӑна пӗлсех пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шкулта ертсе пыраканӗ пур пулсассӑн, ертсе пыракансене хӑйсем вӗрентсе, ачисене хӑйсем вӗрентсессӗн вара, паллах, ӗнтӗ вӗсен йӗркеллӗ материал пулма пултарать. Паллах, иккӗмӗш утӑмӗ вӑл, ҫак йӑнӑшсем пулсассӑн пӗрремӗш утӑмра, вӗсене вӑрҫса этем туса мар, ӑнлантарса, майласа, йӗрлесе пырсассӑн, пыракан пулсассӑн, кусем камсем пулмалла? Паллах, вӗрентӳ заведенийӗсем пулмалла, редакцисем хӑйсем, пирӗн министерство пӗрле ӗҫлесе пырасӑн, вӑл ҫак малла каймалла. Пресса шкулӗ ҫамрӑк журналистсем валли хаҫат-журнал, интернет-кӑларӑмсем, фотографи телекурав енӗпе ӑсталӑх класӗсем йӗркеленӗ. Пуян материал вӑрттӑнлӑхсемпе массӑллӑ информаци кӑларӑмӗсен ертӳҫисем паллаштарчӗҫ. Конкурса хутшӑнакансен ӗҫӗсене тӗрлӗ номинацире хакларӗҫ. Тӗслӗхрен, хула, ял шкулӗсенчи чи лайӑх хаҫатсене палӑртрӗҫ. Пирӗн хаҫат ҫинче рубрикӑсем пур, тӗрлӗрен рубрикӑсем. Паллӑ датӑсем, мӗнле те пулин юбилейсем паллӑ ҫынсен, вӗсене кӑларатпӑр. Шкулти ӗнтӗ кӑларӑм уже шкулти пурнӑҫ ҫинчен каласа паратпӑр. Библиотекарьсем тоже пулӑшаҫҫӗ. Чи лайӑх сӑн ӳкерчӗк, хастар ҫамрӑк журналист тата ытти номинацисен ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ хыҫҫӑн ятарлӑ парне илекенсем те пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи Хулаҫырминчи вӑтам шкулта ӑс пухакансем. Вӗсем ҫиччӗмӗш класра пулин те чӑвашла юхнӑ шевлесем кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Тӑван чӗлхене упрас тӗллевпе шкул вӗрентекенӗсем ҫавнашкал проект пурнӑҫа кӗртме сӗннӗ. Эпир чӑвашла хаҫатсем кӑларатпӑр. Пире унта учительсем пулӑшаҫҫӗ. Вӑл Васильева Зинаида Васильевна. Тӗрлӗ тӗслӗ сӑвӑсем ҫырма кӑмӑла кайма, калавсем ҫыркалатпӑр, шкулӑн пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлтерме тӑрӑшатпӑр ялти ҫынсене. Пирӗн хаҫат юхлӑ шевлесем ятлӑ. Эпир тата ӑна пуҫласа каясшӑн тата авантарах ҫырасшӑн. Республикӑри вӗрентӳ институчӗ ҫумӗнче шкул ачисемпе ӗҫлекен центр пуҫарма сӗнекенсем те пулчӗҫ. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн пӗтӗмлетӳпе суйлав конференцийӗ иртрӗ. Анлӑ мероприятие Чӑваш Республикин культура министерстви, Чӑваш наци конгресӗ те хутшӑнчӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче 96 пин чӑваш пурӑнать. Ҫавӑнпа та наципе культура автономийӗн ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ. Юлашки 13 ҫул ҫак пӗрлешӗве облаҫ кӗпӗрнаттӑрӗн наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен канашлуҫи Владимир Сваев ертсе пынӑ. Ку тӑрӑхри 18 районта автономин уйрӑмӗсене те уҫма май килнӗ. Чӑвашсене пӗрлештерес тӗллевпе сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Уявсем, тӗлпулусем йӗркеленӗ. Кун пирки иртнӗ ҫулсене пӗтӗмлетнӗ май калаҫрӗҫ. Пӗрте иккӗленсе тӑмастпӑр, эсир лайӑх шухӑшсемпе тӗплӗн ӗҫлесе чӑваш йӑла-йӗркине хӳтӗлесе хӑварассишӗн. Яланах ҫавӑн пек, мӗнле калас, пӗр-пӗринпе кӑшӑл-кӑшӑл калаҫса, пысӑк ӗҫсем туса, пӗр-пӗрне хисеплесе, пӗр-пӗрне упраса пирӗн малалла пурӑнасчӗ. Чӑваш наци конгресӗ яланах сирпе пӗрле ӗҫлеме хатӗр. Конференцие хутшӑнакансем хупӑ сасӑлавпа наципе культура автономине кам ертсе пырассине палӑртрӗҫ. Тилхепене малашне Олег Мустаев тытса пырӗ. Тӗрлӗ ҫӗре ҫитме сире сӑмах паратӑп. Нихҫан та уйӑрмастӑп. Эс начар чӑваш-и, эс лайӑх чӑваш-и. Ун пекки ан пултӑр. Чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Эпир пурте чыслӑ, сумлӑ, лайӑх, йӗркеллӗ халӑх. Ӗнер паллӑ спортсмен, паян хастар политик. Олимп чемпионки тата Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Елена Николаева ҫак кунсенче 50 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Паян ӑна уявпа ӗҫтешӗсем тата спортра ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑксем саламларӗҫ. Шкул саккинчен Олимпиадӑна ҫити Елена Николаевӑн ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан стенда ҫакӑн пек ят панӑ. Тӗрӗссипе спортри пӗрремӗш утӑмсем маларах та пуҫланнӑ. Эп, паллах, ялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫавӑнпа та мӗн пӗчӗкрен ӗҫре пиҫсе ӳснӗ эпир, ялти ачасем. Ну, шкулта урок, физкультура урокӗсенчен те яланах тӑрӑшнӑ малта пулмашкӑн. Вӑл ҫыннӑн шалти характер темелле, шалти вӑйран тытӑнса тӑнӑ. Ял хуҫалӑх академине вӗренме кӗрсен Елена Николаева ун чухне Кузнецова куллен ӑсталӑхне туптама пуҫланӑ. 1986 ҫулта вӑл вунӑ ҫухрӑмлӑ дистанцире СССР рекордне ҫӗнетнӗ. Малалла пин-пин тренировка, вун-вун ӑмӑрту. Пуҫланнӑ чухне кӑна ӗнтӗ Арминтен килсен те мана пуҫланӑ ходьбана кӗрсе кайнӑ хыҫҫӑн питӗ нумай пулӑшса пире ӑна, пулӑшса пырса, каласа совет парса нумай ӗнтӗ пӗрле тренироваться туса кайран пӗрле тренироваться тума пуҫланӑ эпир Лена Николаевӑпа. 96 году ӗнтӗ тӑвӑнтӑмӗш ҫулта ӗнтӗ пуҫларӑмӑр пӗрле. Пӗрле сборсенче пӗрле ҫӳреме пуҫланӑ. Елена Николаева паян та спортри хастарлӑхне ҫухатман. Ҫамрӑк ӑрӑва пӗлӳ памалла-и, патшалӑх канашӗнче саккунсене сӳтсе явса йышӑнмалла-и, ҫакӑ пур ӗҫре те палӑрать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Шупашкар-Арена пӑрне ӗнер республика правительствипе патшалӑх канашӗ тӗрӗслерӗ. Ӗҫ хыҫҫӑн коньки ҫине тӑчӗҫ вӗсем. Пӑр ҫинче кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ пур. Пӗри хапха сыхлать, тепри клюшка тытса шайба хӑвалать. Кашниех хӑй командине мала кӑларма ӑнтӑлать. Ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Правительство команди тӳрех вӑйлӑрах пулни сисӗнчӗ пулин те патшалӑх канашӗн хастарӗсем парӑнасшӑн пулмарӗҫ, хапхана тимлӗн сыхларӗҫ. Ӑнсӑртран тапӑнса кӑткӑс лару-тӑрусем тума майсем тупрӗҫ. Ҫапах та улттӑ-виҫҫӗ шутпа выляса ячӗҫ. Михаил Игнатьев ертсе пыракан команда хапхана ытларах шайба кӗртсе мала тухрӗ. Чӑнах та, хоккей вӑл питӗ интереслӗ вӑйӑ, командӑпа вылямалли вӑйӑ. Ҫавӑнпа кунта пӗччен выляса ҫӗнтерейместӗн, пӗр-пӗрне ӑнланса, пӗр-пӗрне пас парса ҫавӑн пек только вӑйӑ выляса илме пулать. Тупӑшу вӗҫленнӗ хыҫҫӑн командӑсем тепӗр эрнере те пӑр ҫинче тӗлпулу ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Олег Якимов. Малалла патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса ипотека илмелли майсем пирки паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Кӑмӑлтан парнеленӗ чечексем вӑрах вӑхӑт хӑйсен илемӗпе савӑнтараҫҫӗ. Анчах та Екатерина Максимова ку пулӑма урӑхла ӑнлантарать. Икӗ эрне каялла Максимовсен ҫемйи пӗчӗк процентлӑ ипотека илме документсем тӑратнӑ пулнӑ. Пӗлтӗр ку ӗҫе туса ӗлкӗреймен. Ку программӑна малалла тӑсмаҫҫӗ тесе те шутланӑ. Раҫҫей Перекет банкӗ ӑна тӑснине пӗлсен тӳрех ипотека илме васканӑ. 2015-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче ипотека проценчӗ палӑрмалла ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ҫурт-йӗр туянас шухӑшлисен ӗмӗчӗ хаксем ҫыртнӑран пӗчӗккӗн сӳнме пуҫланӑ. Пуш уйӑхӗнчен патшалӑх пулӑшӑвӗллӗ ипотека программӑна пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑх процент пайне хӑй тӳленӗ. Ҫапла майпа банк кризис умӗнхи шая тухнӑ. Строительство организацийӗсем те, ҫурт-йӗр туянакансем те ку хыпара ырласа йышӑннӑ. Ҫӗнӗ программа строительство хӑватне ӳстерме хавхалантарнӑ теҫҫӗ риэлторсем те. 2015-мӗш ҫул вӗҫленнӗ май Раҫҫей Перекет банкӗн кӑтартӑвӗсем те лайӑхланнӑ. Ипотека продукчӗсен парӑннӑ 30 проценчӗ шӑпах ҫак программӑпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та ӑна малалла тӑснӑ. Раҫҫей Перекет банкӗн Волга-Вяткӑри председатель ҫумӗ Алексей Акимов каланӑ тӑрӑх, кашни ҫемье хӑтлӑ ҫурт-йӗр пирки ӗмӗтленет. Раҫҫей Перекет банкӗ ҫӗршывра пурӑнакансене пулӑшас тӗллевпе патшалӑх пулӑшӑвӗпе парӑнакан ипотека программине малалла тӑснине пӗлтерчӗ. Заявкӑсене кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗ вӗҫленичченех йышӑнма палӑртнӑ. Ипотека условисем те малтанхи пекех юлнӑ. Малтанхи тӳлев 20%, ҫемьесем илме пултаракан чи пысӑк хисеп 3 миллион тенкӗ. Кредит тӳлемелли чи вӑрах тапхӑр – 30 ҫул. Процент виҫи вара 11 тулли те тӑватӑ вуннӑмӗш процент. Раҫҫей Перекет банкӗн Волга-Вяткӑри уйрӑмӗнче 7000 ытла ҫемье ҫак программӑпа усӑ курнӑ ӗнтӗ. Вӗсенчен пӗри шӑпах Максимовсен ҫемйи.